Kardom kado-an ta puthot neli nanglitum aphan isi video nangnaipi pusi neli ahin pen mathalo. Anpen te non nanglitum aphan labangso video nangmanaipi ansi neli bor-i ponlo. Anpen te kadokave aphan ta neli ahin pen eson alam choningri thu dolo, anpen te nanglitum aphan choningri pon thu alam ke mane la neli channel along hedi nanglitum jongsi mane neli channel video kelang pen nanglitum akimi si theklong la neli channel pute nanglitum hedi, channel along subscribe ik vek tha. Laso channel along nanglitum ola neli video along bell icon do mati di, la bell icon along na pini nangli ri pen ber iknoi, anpen te neli channel along subscribe ikpo, anpen nanglitum like isi, comment isi lason nangpidun ik tha, anpen nanglitum nang support dun ik vek tha. Don atum lapen friends atum de, mane nanglitum nang support dun ajoine si neli neng barhi bomlo, anpen te video manai pon bomlo, mane nanglitum aphan nangpaklang pon thu bompo, anpen te nanglitum jongsi nang support dun mate neli la kopi video ma kom nai ke post nanglitum thekdun long bombo mati di. Apotsi nanglitum ajat pen tame nang support dun ik vek tha, nanglitum choningrilo, anpen te pini labangso video manai nanglitum aphan neli pangcheng pon thupo. To tangte nanglitum first kecheng pen kejut si an nanglitum labangso video nanglangdun iknoi, anpen neli la video kom nai jongsi chokchedet henten ason do te nanglitum hedi, la comment box do mati di, comment box along pachinidun iknoi de don atum, anpen te to tangte video bang cheng pon iknang ho de. Tangte friends atum lang tha jo. Mane rong atovar hedi. Lake rong atovar mati hedi. Puke rong atovar lake helat PMSY tovar sa, tovar he. Pu ta isi tovar dolo. Office tame non thur ke mane, nengkreng sok roi apor mati di. Mane sok bosta tovar along si bi-o lake. Sok bosta tovar along bi-olo, amatsi nelitum ta hedi. Jo. Mane mo pen tum kek men vang sabo helo jangjang lo, amatsi non bang dak kelak ma ta sok bosta along si neta ingni tan jo. Friends atum. Tangte friends atum hedi jo, nelitum vangbom, vangbomlo, non bang ke dak ke church hem jo. Church hem si di. Along an nelitum nangle-iklo. Anpen te alomso neli nanglitum aphan dak, pini church. Anpen te punat ta hem thengsong do jo. Kali malang di. Labang ke Easter. Adon tin tame, kopilo, hala Easter hedi chiklo along sitame chetarpo. Anpen te December achiklo ke mane December achiklo ke nanglitum kadokave chinilo mati di. Kopi pusi December 25 tarik kopisi monit atum, kepalon nangkok ma, kopi apot ma, laso aputhak alam nanglitum aphan neli, nangchingki ingtung lapen nangthan ingtung nanglitum sitame de la. Neli video nanglangdun bom kecheng pen kira nangpaklang non pen nanglitum aphan de. Apotsi nanglitum mane non neli nanglangdun anpen te apor bang non neli hedi mane arni kangsam apor de. Arni kangsam apor pinang amatsi di neli labangso a video bang dak pini, church kedo ahut ta neli nangpaklang mane kede ro voiphit sitame hedi, laso aputhak le pini chingki pon nang Christmas kopisi palon ma anpen Christmas kopi arnisi ne monit atum kepalon nangkok ma ante kardo, palon nangkok ma ante celebrate kori nangkok ma laso aputhak le itum pini than pon nang. Friends, nanglitum nanglangdun iknon. Lake church hem lo de. Church hem lo lake. Lake jo. Labang ke, nanglitum aphan paklang ke. Malongari. Malongari church friends de lake. Tangte, non abang ke, mane, asap o neli la-an experience do thek ke le di. Voiphit sitame nanglitum aphan asap o ison sonni alam la, Christmas pusi celebrate do mati di. Laso aputhak alam nanglitum aphan neli than ik chong di. Mane nanglitum ta jongsi neli ningje chokchelang, anpen nanglitum aphan isi nangpaklang chokchelang pute di. Laso aputhak abang nanglitum, neliphan comment non pidun iknon de. Don atum anpen te jirpo jirpi subscriber atum do-an masam neli choningri aphrang lo. Apotsi mane ilitum sob kadokave ta chinilo mati di. Mane non abang ke achiklo ta December achiklo lo, December achiklo lo anpen te non la kopilo pu dampo December achiklo ke, tarik 25, tarik 25 arni kopilo pute mane kopilo pu dampo ke laso arni ke mane, ilitum ke kopilo pu dampo Christmas. Christmas kopilo pute di, sob pen kethenei lo Christmas ke di. Christmas ke celebration kethenei lo, pirthe athak lo pen ke, apotsi kopilo mate Christmas arni ke, komatlo, kopi pulo pute Jisu, Hemphu Jisu alang amahang kethek arni lo. Apotsi Hemphu Jisu amahang thek arni abang ke di labangso mane ardom nangkok sop kadokave ta chardom chardipo, mane celebrate po, aneng arong alon dopo, kadokave atum sitame di me-et mephun pen asonsi pini ponpo, mane palon ponpo, ardom ardi ponpo, lason guys to. Yo friends, nanglitum mane di, neli non mane la angton nanglitum nangpaklang pon di, akompon hedi, lake church, la neli nung ke church hem lo mati di. Church hem pen akompon neli nangpaklang lo, neli nung an hedi, kimi suli kangthir suli di, ingthirvik an adim vik lapu ta, hem thengsong ason dai si do. Anpen te mane la Hemphu Jisu hedi. Hemphu Jisu amahang thek arni lo. December 25 ke 25 arni Christmas madi lo mati di. Hemphu Jisu pirthe along vang mane kopilo pulote pirthe along medi monit atum pap pon pen kepajokji aphansi Hemphu Jisu laso apirthe along, bangso pirthe along alangli amahang nangtheklo, pirthe nangchelo, alangli mane pirthe along monit atum aphan pap pon pen kepajokji, pirthe along alangli charsi lunji aphansi hedi, Jisu amahang nangtheklo. Apotsi laso ke mane si mane, ilitum ke Christmas madi nangkok. Jisu amahang thek arni tarik si December 25 madi, lasi ilitum kadokave ta medi Happy Merry Christmas pupu damlo mati di. Lasi nanglitum ta ilitum kadokave sitame laso arni pen ke arong along aje pen ilitum ta Christmas abang mani dun nang, celebrate kuri dun nang. Anpen te kalanglo. Dei, don atum di, mane la Hemphu Jisu he, Hemphu Jisu amahang kethek ke ilitum pen than bomlo, December 25, anpen te sorni Christmas lo, anpen te non di, Hemphu Jisu amahang kethek konatlo pute, laso ajaga amen do mati di. Hemphu Jisu amahang kethek ke pini lo. Ajaga amen nanglitum nangthan chom hedi. Chok ne chokche ne neli ta dei. Ta neli ta, mane neli ningje chokche hente nanglitum hedi. Mane kopini no, kopilo. Comment along nangpidun ne dei, comment box pidun ne dei. Mane alangli amahang thek ke Judea Bethlehem pu, Bethlehem pu arongsopi alongsi alangli ke amahang theklo. Laso amahang thek tarik ke 25 December. Laso atarik si alangli ke amahang theklo. Alangli po amen ke nang ilitum kadokave chinilo Joseph lapen te alangli pai amen ke Mary di. Lasonsi ilitum aphan chini, ilitum chinilo. Oh, tangte friends, non abang hedi. Nelitum hala hem thengsong nanglitum aphan nangpaklang mati di. Laso hem thengsong lo nelitum dam non dei. Mane laso hem thengsong kopi pima do nelitum nangli ta neli paklang po. Anpen te la church hem do hem thengsong lo. Anpen te nelitum non dam ipong lang neli. Okay friends, itum nanglelo dei nang ya. Lake hem thengsong arlo lo. Lake Hemphu Jisu. So, aphoto iklo lake. Anpen te dak ke church along hem thengsong lo mati di. Anpen te ladak mane kechingki kechingvai kachethan mane laso adim lo friends atum lake. Okay. Blackboard ta do. Anpen te jo cheng do, star do, angsong ta jo. Friends atum. Tangte friends, mane pini nanglitum aphan nangpaklang ponlo. Anpen te neli pini a-content nanglitum nangvanpi abang ke lalo je mane la non ilitum nangleji laso chiklo 1 tarik pen hedi, la December 1 tarik pen ta don tin tame Easter chiklo angsong tarpo. Laso abang pangthekdam ke mane Hemphu Jisu amahang nangthek pu laso hedi. Laso pensi latum ta la isi Easter abang mate tarponlo. Anpen te Easter tar ke lake mane laso ansi tarponlo mati ti. Anke non abang mate la 25 December arni abang mate anuttin ta ilitum chinilo mane Happy Merry Christmas pu laso talon ponpo. Anpen te ilitum dak Karbi Anglong det nahok Karbi Anglong chot ta kalilo, mane pirthe adang pi alongsi labangso December 25 arni ke Happy Merry Christmas pu ta lo nangpo. Anpen de korte ingjir lapen jirpi jirpo subscriber do-an man atum asame neli ahin pen tame nelitum banghini ahin pen same nanglitum aphan di Happy Merry Christmas kardom dang nanglitum aphan nangpajir ponlo, kardom de. Kardom, kardom. Anpen te mane non abang ke nanglitum aphan video kesomar ponji abang mate nelitum ta la-an vetpo mati di. Mane content masi pini abang ke jangsi pajut pon kokpo, kadokave korte ingjir atum dan mesti mela ne video lang teman subscribe ik vek tha. Anpen te comment lapen like tame pidun ik tha neli ta. Video kesomar pini ne hikilan experience do ta kalilang mati di. Mane neli subscriber ta kom hek lang. Pasi nanglitum masi neli ta neng akhalo la subscriber korte ingjir atum dan sitame nangcherap nangchetun pu nang support nangsi nangche pini lo, nangthan nangkethelo. Anpen te kadokave ta kalanglo. Mane ineng arong alon pen nelitum ta la Christmas abang ke celebrate kri dun nang. Anpen te dome thakme kardom. Puthot arni kimi arni nelitum chetong thu pame kana. Pini video ke la-an vetlo de. Kardom. Kardom.